Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Septembor 2024, cómbaror hóborot istikbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arabicon hóboror surhí ókkol. Bormát ragi tuanor zoriya 380 zon manúic mori giyói. Busidongot atongbaadi Mokbagiye Ruáingga ókkolóre górottú niyoilto nodir, ek farattú ar oinno farat mazé zaito noder. Bormár musólman ókkolé modot goijjé decót faní uiththé dé zaga ókkolót. Boidecór hóboror surhí. Iranot fattóri hoilar honi oine fúçi 34 zon mozur mori giyói. Hóboror húlasa. Bormát ragi tuanor zoriya faní uçí 38 zon manúic mori giyói, 89 zon manúic añzi giyói bóli Septembor macór 21 taríkor din Military Council report mozin zana giyé. Nepedot 164 zon, Mandalay-t 134 zon, Cempenet 78 zon, Kempenet fañs zon, Pagodaingot dui zon, Erawaddit ek zon, kule hale beggúlune milai 380 zon mori giyói bóli Military Council hóbor mozin zana giyé. Nepedo, Kayapene, Kempene, Pagodain, Mogwedain, Mandalay-dain, Cempene ar Erawaddidaingor 54 gán toónot mazé faní uçí Bormát mazé 16% maincór luksán óiye bóli Military Council hóbor mozin zana giyé. Basai loinna ókkolór lisór baáre añzi giyói dé ar mori giyói dé héndilla aró becá-becí asé bóli kiyas gorér. Bormát tuanor zoriya koumi sómagor report mozin 8,87,000 zon manúic luksánor cíkar óiye bóli hóbor mozin zana giyé. Military Council report mozin 2140 nowán gór báñgi giyói, 3455 gór luksán ói giyói, 540 sówan eskul báñgi giyói, 630 tinnúa biris báñgi giyói, 2480 nowá kaáronor hámba báñgi giyói, 90 nowá mobáilor tawar báñgi giyói bóli hóbor mozin zana giyé. Aró Military Council elannama mozin 1,48,843 zon manúic faní uçíyoré luksánor cíkar boinné bóli hoiyé. Ar 7,35,463 eká zobin alcác goré dé héndilla zobin luksán gorí felaiyé. 1,33,994 gúa goru mucók ókkol mori giyói bóli Military Council hóbor mozin zana giyé. Arkan Busidong Fumailot kessú fara ókkol asé, hé fara híinottú Ruáingga ókkolóre Septembor macór 22 tarík roibar din lóti 10 baza lóti cúru gorí nizor górottú baár mikká zaito nodi atongbaadi Mokbagiye gíri raikké dé zana giyé. Fumailot atongbaadi Mokbagi góli sáik gora forér bóli hoói behosúr Ruáingga ókkolóre dóribolla kucíc gorédde zana giyé. Ehón laráir thaimot mazé górottú niyoilto nodi larái gorédde nái, kiyólla endilla gorédde buzí nofarér bóli hoiyé dé zana giyé. Behosúr noya elzam ókkol di Ruáingga ókkol dóribo bóli farar manúic ókkolé becá-becí dhorar bóli hoiyé dé zana giyé. Yar ageyó hosúri sára becá-becí Ruáingga ókkol dóriyoré logiyé goi dé asé. Ar hítararé ehón foijjonto eri nodi bicí zulúm ottasar gorédde asé, ar kessúre zulúm goitté goitté mari félaiyé dé asé bóli laráittú basi aiccé dé Ruáingga ókkolé hoiyé dé zana giyé. Híyanolla farar manúic ókkol bicí dhorot asé bóli farattú Ruáingga ekzone hoiyé dé zana giyé. Bormár musólman ókkolé modot goijjé decót faní uiththé dé zaga ókkolót. Kuduroti mosibotor saásita goróya dhái Ukatha U Conaingor futi musólmanor komiti só Pagodaing elakat Tongu Keraingot mazé faní uçí luksán óiye dé pablik ókkolóre military kaunsilye héfazot gorí raikké dé kemp ókkolót zai insáni modot loiyóre ar koum forók sára hotá ókkol hoói luksán óiye dé hítararé modot goijjé dé zana giyé. diyé. Aró Rohingya murubbi ókkole hoiyé dé, nizor koum noóileyo insán hísafe bola musibotor lussán óiye dé hítararé musúlman ókkolóttu ze zeddúr fare héddur modot gorón saá bóli hoiyé dé zana giyé. Boidecór hóbor. Iranor fuk cáiçe oni fattór budda uggúa furi 34 zon hamma manúic mori giyói, aró 17 zon manúic zohóm óiye bóli zimmadar ókkole hoiyé dé zana giyé. Budda furi adá gónthar bútore aró azi giyói dé hítararé tuwai nófa bóli bola musibotor babute saásita goróiya ókkole hoiyé dé zana giyé. Iranor Tehran toónor fuke ar doóine 540 kilomithar dure fattór oni budda uggúa Septhembor macór 21 tarík cónibar din oin dóriyóre fúçi giyé goi dé zana giyé. Budda híba fúçedde thaimot 70 zon manúic ham gorát accíl, kintu budda híba 700 mithar 2300 fit lamba, 200 mithar 650 fit mura accíl dé hétolla neeli nofari bon hái giyé dé bóli elakar zimmadar Muhammad Ali Akwandiye basai laibolla hamma manúic ókkol loiyóre zugazug gorí 34 zon manúic mori giyé bóli IRNA hókumotor midhiyattú roibaror din hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor eé dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.